parece que Iwaki buscará a Boyfriend por las oxidadas instalaciones de Playtime para poder enfrentarse a él. Sean bienvenidos a una nueva entrega de los mods de Friday Night Funkin', en la que Boyfriend y Girlfriend les tocará enfrentarse a terribles criaturas y a personajes bastante misteriosos. Así que si están preparados, ¿qué les parece si comenzamos? Mickey Mouse ha recordado lo que dijo Oswald y a causa de esto ha desatado su estado really happy. Ya hemos conocido a la versión happy de Mickey Mouse. Sin embargo, algo con lo que no contamos era que después de acabar la segunda canción, Mickey Mouse nos revelaría una nueva apariencia, que sería todavía más tétrica y bizarra. Así que a causa de esto, Boyfriend y Girlfriend se asustarían terriblemente, ya que este nuevo Mickey no os dejaría irse sino hasta acabar una tercera batalla de rap. Sin embargo, Boyfriend y Girlfriend estarían completamente confundidos y aterrados, debido a que no sabían lo que le había sucedido a este icónico personaje, ya que Mickey, después de haber vivido aquellos eventos trágicos, sería visitado al siguiente mes por el conejo de la suerte, o mejor conocido como Oswald, el medio hermano de Mickey. Oswald solo visitaría a Mickey para darle un poco de apoyo emocional. Sin embargo, debido al grave estado mental de Mickey, comenzarían a discutir fuertemente. Pero esto pasaría hasta el punto de que Oswald se saldría una frase extremadamente hiriente en contra de Mickey, así convirtiéndose en la gota que derramó el vaso, lo cual provocaría un nuevo y retorcido estado mental de Mickey, que sería llamado Really Happy, forma la cual precisamente se volvería a presentar en esta tercera batalla de rap, así dándole a Boyfriend una de las batallas más complicadas que ha enfrentado. Perdón por eso, chicos, pero no se asusten. Eso es normal. No se asusten. Es para no que se... Vaya que la historia y la música de Suicide Mouse es muy increíble y siempre nos aterrará a todos. Pero también para que puedan conocer más mini historias y ver el contenido extra de las esculturas que realizamos aquí en el canal, pueden apoyar y suscribirse a nuestro canal de shorts, que por cierto ya hemos subido uno del aterrador peluche Agiwagi en su versión de FNF, para que lo vayan a ver después de este video. Pero bueno, ahora sí, continuamos. Boyfriend y Girlfriend han tenido que entrar a un retorcido juego, y en el transcurso de este se han encontrado con un Pink Soldier. Daddy Dearest y Mommy Mirrors han optado por jugar unos cuantos juegos de apostar, en los cuales apostarían grandes cantidades de dinero. Sin embargo, durante el último día de esa semana tuvieron una suerte terrible, ya que los padres de Girlfriend, al ver que en los días anteriores iban con una racha de victorias impecable, se confiaron y decidieron apostar en toda su fortuna en un solo juego. Y para su suerte, lo perdieron todo.
por lo que Boyfriend y Girlfriend, a causa de enterarse de esta desgracia, buscaron distintas maneras para ganar dinero. Y entre una de ellas obtuvieron una misteriosa tarjeta con 3 formas, en el cual por la parte de atrás contendría un número. Así que con esto, y no teniendo una mejor opción, Boyfriend y Girlfriend decidieron llamar para participar en los juegos que proponían. Sin embargo, los dos ya estando en el patio del primer juego, luz roja, luz verde, Boyfriend a un guardia que se encontraba en el patio, el cual contaba con una curiosa máscara de círculo. Pero antes de empezar esta canción, el Pink Soldier intentaría dispararle, lo cual no podría, ya que primero tendría que ganarle a Boyfriend. Pero además, después de acabar esta batalla de rap, parece que el Pink Soldier con máscara de círculo recibiría una llamada de atención por parte del cuadrado, ya que el círculo no podía hablar sin que su superior se lo permita. Boyfriend ha regresado a las instalaciones de su antiguo trabajo, pero esta vez se ha topado con un peluche asesino, Aggie Waggy. Boyfriend extrañamente ha recibido por correo una misteriosa carta, la cual tenía como remitente a la compañía de su antiguo trabajo. Esta compañía es precisamente Playtime Co., una empresa que al parecer Boyfriend tuvo la fortuna de renunciar antes, ya que unos meses después de su renuncia ocurrirían unos inquietantes sucesos dentro de la fábrica, ya que desaparecerían todos los trabajadores sin alguna razón, por lo que Boyfriend, leyendo el mensaje de la carta, se enteraría de que aún había alguno de sus compañeros en la fábrica, así que no dudaría en ir a rescatarlos. Fue así cuando Boyfriend junto a Girlfriend llegarían a la abandonada fábrica de juguetes. Sin embargo, después de ver unas cuantas cintas VHS y encontrarse con juguetes totalmente ensangrentados, Boyfriend y Girlfriend se toparían con una entrada llena de oscuridad, en el cual increíblemente se adentrarían, pero inesperadamente algo los estaba esperando en su interior, ya que un tétrico peluche saldría de esta. Este peluche era mejor conocido como Aggie Waggy, el juguete en que dio el éxito a Playtime. Sin embargo, Boyfriend, sin ningún miedo, lo retaría a tener una espeluznante batalla de rap. Pero además de esto, Boyfriend no se había enterado de la causa del por qué este peluche podía moverse y cantar, ya que era el resultado de un sombrío experimento, mejor conocido como el prototipo o el experimento 1006. Solo esperemos que Boyfriend sea capaz de derrotar a este juguete maldito, para así descubrir al causante de estos terroríficos sucesos. Ay, pobre Harry, cómo lo dejaron que es malgregado. No, como le dije, pobre, no, no sé cómo lo hice, Parece que Monster cometió un grave error al haber traído a Boyfriend a una construcción no tan abandonada, ya que era propiedad de Cartoon Cat.
Monster, después de su última batalla contra Boyfriend en el centro comercial, Monster se quedaría con ganas de derrotar una vez por todas a Boyfriend. Y debido a esto, el monstruo con cabeza de limón retaría a Boyfriend a una nueva batalla de rap, pero esta vez sería en un centro comercial abandonado. Sin embargo, antes de comenzar la primera batalla de rap, una misteriosa voz se escucharía en lo más oscuro del edificio, y en eso el pobre Monster recibiría un brutal golpe, pero el causante de este violento ataque sería nada más y nada menos que Cartoon Cat, la creación más poderosa de Trevor Henderson. Sin embargo, Boyfriend no se asustaría ni un poco con este gato, ya que retaría a una caricaturesca batalla de rap. Pero mientras pasaba esto, parece que un ejército de soldados también venían por este gato, ya que sabían que si no lo capturaban, algo muy terrible pasaría en todo el mundo. Pero inesperadamente, Cartoon Cat ya los había escuchado. Así con esto, haría y comenzaría. Sin embargo, después de terminar esta batalla llena de burlas hacia Boyfriend, también aparecería Cartoon Dog, convirtiéndose así en una señal de lo que estaba a punto de llegar, ya que Cartoon Cat llevaría las ilustraciones de Trevor Henderson a la realidad, así trayendo a la vida a gigantes como Día 17 y Siren Head. Solo esperemos que Boyfriend sea capaz de derrotar a oponentes de esta magnitud. Increíblemente, estos mods lucen bastante geniales y aterradores. Pero bueno, espero que les haya encantado estos mods. Y si es así, no olviden apoyar el video dejando su poderoso like y suscribirse al canal para seguir trayendo más mods. Pero bueno,